welcome back to my channel. Pas d'introduction aujourd'hui, no fancy introduction because I've just realized that I hadn't plugged in the microphone. So basically I've recorded a lot of clips that will be totally useless. Voilà, j'ai enregistré dans le vide puisque je n'avais pas branché le micro, quindi bisogna ricominciare tutto. On va commencer par les vœux. Tous mes vœux à nouveau de bonnes et heureuses années 2023. Happy 2023, buon anno. Just the time to be savvy. January is the time to be savvy. So today we're going to talk about resolutions. Pas n'importe quelle résolution. No, voglio parlare delle mie risoluzioni per quanto riguarda la moda, i vestiti, gli accessori. I want to talk fashion resolutions. Because being a rather self-disciplined person, I feel that I don't need to make a lot of resolutions about, being more healthy or exercising more or having a better diet. Tout ça, je le fais déjà, lo faccio. Sono molto disciplinata, quindi non c'è bisogno di parlare di quello. But I do feel I could use some resolutions about fashion. En termes de mode, par contre, ça se discute. L'axiome principal duquel découleront toutes les autres résolutions, et là encore, comme je le disais dans ce que j'ai enregistré, mais que je ne peux pas vous présenter puisque vous n'entendriez rien, à part lire sur les lèvres, et je sais lire sur les lèvres au fait, ça me sert beaucoup dans mon métier, je suis enseignante. Le but est d'être positif en ce début d'année, donc je vais éviter de passer par des tournures négatives. I'll avoid being naggy. Better is more is going to be my fashion motto. I'm not a minimalist, I think you know it. Je ne verse pas dans le minimalisme, ma forse potrei usare elementi del minimalismo. And one thing inspired by minimalism I could use is wear the things I love more. L'altro giorno, per esempio, stavo per mettere questi mocassini e là l'idea mi è venuta, and this is exactly when I thought you have a lot of really cool things and you're not wearing them enough. L'idea di mettere di più quello che si ha già, wear the things I already own more, so I don't need to buy more things. Portez plus et achetez moins. Wear more, buy less, in other words. On va éviter de passer par les structures négatives, donc, and this is out of superstition, I confess. But as Michele Morrone says, he says actually I'm effing Italian, I'm effing Corsican, so I'm superstitious. Étant Corse, ayant été élevée en Corse par des parents corses, je suis plutôt superstitieuse et en termes de bonnes résolutions, l'être moins pourrait en faire partie. Justement. So mental note, you need to be less superstitious. Aiuterebbe senz'altro avere meno superstizioni, questo è poco ma sicuro. But anyway, yeah. I want to wear the things I already own more. And this leads us to the next point. If you want to wear the things you already own more, maybe you have to style more too, which is definitely something I want to do. Ça fera l'objet d'une vidéo, de ma prochaine vidéo, et pour laquelle je vérifierai le son, ça c'est sûr aussi. And by style more, I mean trying unusual pairings, get inspiration from websites such as Zara, unusual styling options, des associations un peu insolites, nouvelles, pour porter les choses que j'ai déjà de façon différente. Sometimes wearing an item in a different way is like, buying a new thing. It's new, it's different, it's new again. Pensare di più allo stile, quindi farà parte di queste risoluzioni. I want to wear the things I have more and I want to experiment more too. On parlait de style, peut-être essayer des genres différents, provare cose diverse e provare a mettere cose che non metto di solito anche. And this is basically the art of serendipity. I found out that sometimes trying new things can lead to very pleasant surprises. Ça m'est arrivé plein de fois, penser qu'a priori je n'aimerais pas trop ou telle pièce ne m'irait pas trop et être vraiment agréablement surprise. Quindi, sì, provare stili diversi and this will certainly mean more fun. So, style more, experiment more, but also accessorize more and rotate more too. On a coutume de dire le diable est dans les détails, moi je vais vous dire que le style est dans les détails et les accessoires. E chi di détail dit accessoire. Anche il termine di accessorio è un po' strano per me, perché gli accessori vi danno tanto di quello stile, cambiano tutto. Quindi io direi che gli accessori sono veramente importanti e voglio cambiarli e metterli tutti più regolarmente. So I've already said that YouTube is a great self-improvement tool.
Voilà, c'est bien de dire ce qu'on fait et de faire ce qu'on dit et donc de porter ce qu'on dit également. Je parlais de porter plus mes accessoires et de les porter tous plus régulièrement. Case in point, these Dior booties I'm not wearing as much as I should. Et aussi en termes de vêtements et pour illustrer mes propos, ce jogging Gucci que je me suis offert l'an dernier. So here I am. En parlant de détails également, I'm wearing this purple top. Regardez jusqu'où je pousse le sens du détail et je vous montre tout ça en direct. I'm wearing a purple top, but also purple socks. Personne ne les voit, mais moi je le sais et ça me plaît. Just because you know, life is too short to wear boring socks. Voilà, petite parenthèse terminée. Ecco, puntare sui dettagli e sugli accessori. Non seulement ça, mais alors en plus, vraiment, les chaussettes, c'est un peu la révélation accessoire, puisqu'on parle d'accessoires de ces derniers mois. Specialmente i calzini Calzedonia mi hanno conquistato. Accessories are everything. And rotating more means more fun. I feel that wearing my accessories more will be a very rewarding and satisfying process. And last but not least, I want to think more before I buy. J'ai envie de davantage réfléchir avant d'acheter quoi que ce soit pour être certaine que tout ce que je vais acheter va bien s'intégrer à ma garde-robe, va être beaucoup porté. I want to wear these things a lot. I want them to fit my wardrobe, my style, my life. Sono convinta che più si pensa a quello che si compra e più si usano queste cose. E questi vestiti ed accessori e borse. Because let's put it clearly, I don't need anything in terms of clothes. But when I do buy them, clothes or accessories, I buy them out of fun and out of pleasure. Donc voilà, autant réfléchir un petit peu plus parce que c'est justement cette réflexion accrue qui va mener au fait que l'on porte davantage ce que l'on a et ce que l'on achète, qu'on essaie peut-être plus de styles différents, qu'on varie plus, etc. Thinking more before I buy things will impact everything else. Donc pour résumer, parce qu'on arrive au terme de cette vidéo, et qu'il faudra que j'aille bientôt déjeuner avant de partir travailler, ça n'est pas tant pour paraphraser le dicton qui peut le plus peut le moins, mais bien qui peut le mieux peut le plus. Better is more. More style, and because this is the end goal, it means more fun. Et prendre encore plus de plaisir en s'habillant, c'est clairement le but central. Quindi divertiamoci di più in sostanza. Voilà qui est gravé sur la toile, à défaut d'être gravé dans le marbre. This video will be a lot of fun. Well, I'm gonna rewatch it afterwards and get to compare. I said that. What did I actually do? À voir, to be continued. Comment down below and share your fashion resolutions for 2023. Partagez vos résolutions pour partager votre inspiration. Because sharing is caring, but sharing is also inspiring too. Quindi scrivetemi le vostre risoluzioni. Et c'est tout pour aujourd'hui, pour cette vidéo qui relève du mini miracle, donc en ce début d'année, puisque j'ai dû la retourner en temps record. That's it for today. Vi prego una buona giornata, baci e scialatevi là.